Hola con todos, sean bienvenidos a un nuevo video. Mi nombre es Neiser León. A continuación les voy a hablar sobre el derecho de la naturaleza como eje de integración ecológica de la región andina. Bueno, como introducción tenemos el acceso a los recursos genéticos es clave para el desarrollo sostenible, la biodiversidad y los derechos de los pueblos indígenas. La Comunidad Andina adoptó la decisión 391 para regular el acceso, uso y distribución de beneficios de los recursos genéticos. Este régimen refleja la armonización entre el derecho internacional ambiental y los principios culturales. Y asimismo se basa en la Convención sobre la Diversidad Biológica, que reconoce la soberanía de los estados sobre recursos biológicos, integra valores de soberanía, equidad, conservación y justicia social. También tenemos la naturaleza jurídica del régimen común. La decisión 391 es una norma supranacional vinculante para los países miembros, tanto como Bolivia, Colombia, Ecuador y Perú. Tiene carácter normativo y administrativo, no declarativo. Reafirma la soberanía estatal sobre los recursos genéticos y sus productos derivados. Funciona como un derecho ambiental regional que obliga a armonizar las leyes nacionales. Función regulatoria y de gestión. Define conceptos clave como genético, producto derivado, componente intangible, autoridad competente, contrato de acceso, y asimismo también establece principios como soberanía, conservación, uso sostenible, participación y distribución justa de beneficios. Por otra parte, tenemos la dimensión cultural y conocimiento ancestral. Reconoce el componente intangible conocimientos prácticos y saberes tradicionales asociados a los recursos genéticos. Asimismo, se fundamenta en la autonomía cultural y el derecho a la identidad de los pueblos originarios. En países como Bolivia y Ecuador se complementan con normas que reconocen el derecho consuetudinario indígena. Derecho a la naturaleza. Los países andinos integran el principio del derecho a la naturaleza. La naturaleza es sujeto de derechos, no solo es un recurso. En Ecuador se conoce como derecho a la naturaleza o Pachamama. En Bolivia se conoce como ley de marco de la madre tierra. El río Machangara, un caso paradigmático. El Machangara, afluente urbano que atraviesa sectores de Quito, ha mostrado niveles muy altos de contaminación, tanto de metales pesados, grasas, detergentes, bacterias y descargas de aguas residuales que superan los límites permisibles, lo que llevó a una acción judicial que culminó en una decisión que reconoce al río como sujeto de derechos y ordena su recuperación. El río Machangara, en la Constitución del Ecuador 2008 y sus reformas, incorpora expresamente el reconocimiento de la naturaleza como sujetos de derechos y regula los principios y obligaciones. Tenemos la decisión 391, que esto es un régimen común sobre acceso a los recursos genéticos, regula el acceso y la utilización de recursos y sus productos derivados en los países miembros, aunque su foco original es el régimen de acceso, por ejemplo, permisos, mecanismos de vigilancia y protección de patrimonio genético. Obstáculos y retos. Como obstáculos y retos tenemos conflictos competenciales. En esto la implementación exige coordinación entre niveles de gobierno, tanto sea municipal, regional, nacional y entre países. También tenemos recursos y financiación. La descontaminación requiere inversiones en plantas de tratamiento, saneamiento y monitoreo. Recomendaciones operativas. Es incorporar cláusulas de restauración obligatoria en permisos y en la implementación de la decisión 391 en los países miembros, crear fondos binacionales, fortalecer la participación comunitaria y diseñar protocolos técnicos armonizados para monitoreo y evaluación de la salud de las cuencas que permite comparar avances regionales. Como conclusión, tenemos que la naturaleza jurídica del régimen común sobre acceso a los recursos genéticos trasciende una mera regulación administrativa, configurándose como un instrumento jurídico supranacional que integra los principios del derecho internacional ambiental, el derecho cultural de los pueblos indígenas y el derecho de la naturaleza. Su estructura normativa expresa una voluntad de los Estados miembros de armonizar la soberanía sobre los recursos biológicos con la equidad en la distribución de beneficios y la conservación del patrimonio natural y cultural de la región. Asimismo, una comercialización y producción sostenible y de manera ecológica. Gracias.